Kwv muab niag tij mos deev nram teb zoo nyob tshaj plaws, nyob zoo tag nrho tsoom mloog sawv daws yog. Nyob rau lub me sij hawm caij nyoog no mas kuv yuav los tham ib txoj xov xwm uas nyuam qhuav tshwm sim nyob tau ob hnub tom qab no xwb na yog. Yog li nyob rau zaj xov xwm no mas kwv muab niag tij niag mos deev nram teb mas zoo nyob tshaj plaws li. Yog li no kuv yuav muab tham rau peb tau mloog los lub caij lub nyoog. Yog li thaum lub sij hawm no mas yog lub caij uas tab tom cog pob kws cog qoob cog loo zom zaws no yog. Ces thaum lub sij hawm ntawd mas tus niam tij thiab tus kwv lawv thaj teb no mas kuj nyuaj sib sib ze ib leeg puab ib sab roob xwb yog. Ces hauv qab teb ces tseem muaj tus dej ntws los mus lawm. Ces tus kwv lawv lub tsev ces lawv ua nyob rau hauv kwj deg hauv, ho lawv ho nyob rau sab tid lawm. Ces kuj nyob kiag ntawm dej ntawd ib sab xwb na yog. Ho ntawd tus tij laug thiab tus niam tij nkawd thaj teb mas ho nyob rau sab tim no, ho nkawd lub tsev ces ho nyob rau saum pob laj lawm. Ces thaum lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas lawv kuj cog pob kws tej tag lawm ces tus kwv ntawd niam thiab nws txiv kuj los tsev lawm ces txawm cia tus kwv ntawd nyob rau nas tej qab teb ntug teb tso mam li los tsev no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus niam tij thiab tus tij laug nkawd ob leeg txiv no mas kuj nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb na yog, kuj tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Ces nkawd los kuj cog tas ua rau dig lawm thiab yog, tshuav qhov tseem yuav ntxiv pob kws rau nas rau dig thiab ces tus tij laug txawm pais thauj nyuj lawm na lub sij hawm ntawd na. Ces tsuas cia tus niam tij ntawd nyob ntxiv pob kws thiab rau nas rau dig li. Ces thaum lub sij hawm ntawd nyob rau hmo ntawd mas tus niam tij ntawd los tshuav ib leeg lawm xwb thiab, ho ntawd tus kwv ntawd los tshuav ib leeg lawm xwb. Ces twb mus rau rau nas twb 3 moos rau 4 moos ntawd lawm. Ces tus kwv mas tus kwv nyob nram tsev nram no na yog. Tus niam tij thiab tij laug nkawd ces txhua txhua hnub txhua txhua hmo ces yeej tuaj da dej nram kwj deg loj nram no xwb xwb, tuaj ev dej nram no mus ua hmo xwb na. Ces thaum ntawd ces tus kwv nyob nram tes no ces tus niam tij txawm tuaj da dej ces ev ib lub kawm thiab ev ib lub kas dej saud ces tuaj mus ces tus kwv zos pem tsev no ntsia ces da dej ces tib tug mas mis mas loj li loj, kwj mis mas tho tog lawm xwb ntag. Pob tw mas kheej lam cuag lub niag phawv xwb ntag. Kav ncej puab mas dawb paug mos nyoos loj kav tsawg liab xwb ntag. Ces tus kwv zos pem no ces tus kwv ntsia mus ntsia los ces niam tib tug mas mis mas loj li loj ho pob tw mas kheej lam xwb ntag. Tus kwv yeej xav kiag hais tias, ab, ntshe yuav tau muab mos deev ib teg los yog yuav muab ua li cas li ne no na. Ces thaum lub sij hawm no mas da dej mas muab vav niag tiab xwb ces muab lub tais tsa tsev dej coj los hliv rau ces teb rau mas nplaum nkaus pom kiag tej kwj mis ntawd, tej niag pob tais ntawd mas ua rau tus kwv ntawd mas yeej xav kiag xav kiag txawv txawv rau lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces da dej tag ces niag kwv txawm tawm plaws nraum zoov, txawm qw ib suab tawm plaws nraum zoov ntag. Ces niag kwv txawm hais rau hais tias, koj da dej los niam tij no no. Ces nws txawm teb hais tias, aw, da dej kawg. Ces niag kwv txawm nug hais tias, es tij laug ne ua cas ho tsis pom tij laug tuaj da dej thiab no na. Ces tus niam tij txawm hais tias, twb yog tij laug pais thauj nyuj lawm, es tshuav kuv ib leeg lawm xwb no na. Ces tus kwv txawm hais tias, o, es niam tij koj ib leeg koj tau luag thiab los no na. Ces niam tij kuj txawm teb rau tus kwv hais tias, tau kawg, koj twb nyob nram no thiab ces tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, muaj los mam li sib hu no xwb thiab na. Ces tus kwv txawm hais tias, ua li mas niam tij, kuv twb pw nram no thiab ces yog muaj dab tsi los mam li sib hu thiab no na. Ces thaum no ces tus niam tij da dej tag ces niam tij txawm ev kawm nce toj ntawd pais pem tsev lawm na. Ces tus kwv yeej xav kiag hais tias, ab, ua cas mis loj tag npaum no, pob tw loj tag npaum no, yuav ua cas thiaj tau ua ib teg ne? Tus kwv txawm xav phem phem li ntawd. Ces thaum ntawd mas twb yuav tsaus ntuj 3 moos rau 4 moos ntawd lawm thiab na. Ces tus kwv txawm noj hmo tsuag tsuag tag ces tus kwv xav loo hais tias tej zaum kuv yeej ua kom tau ib teg tso no na. Ces tus kwv rawv mus ces tus niam tij ib leeg thiab ces tus niam tij kuj noj hmo tas lawm kuj zaum ntawd ntug cub thiab na yom. Ces tus kwv ntawd txawm pais ces tus kwv ntawd ncaj qha pais txog ntua nkag nplo hauv tsev ces tus niam tij txawm hais tias tuaj los li no na. Ces tus kwv nkawd txawm hais tias yog ua li cas xyov pheej muaj dab tsi hem kuv thiab zoo nkaus neeg tham tham lus nram dej nrad kuv tsis tau luag li, es kuv tuaj nrog koj pw niam tij no na. Ces niag kwv ntawd txawm hais li ntawd ces niag niam tij txawm xav kiag tias ab, koj txhob ua li koj, tsam ib ntsis lawv paub ces lawv xa phem rau wb no na. Ces thaum no ces niam tij zaum ntawd txaj thiab os, ces niag kwv muab niam tij mos nkaus rau hauv qab lawm lauj. Thaum no ces niag kwv ntawd tuav kiag niam tij ob sab tes ces muab kiag ob sab ncej puab tais niam tij ob sab ncej puab ntawd ntag lawm. Ces thaum no ces niam tij nti mus nti los niam tij hais tias ua cas koj ua dab tsi li koj rau kuv? Kuv yog koj niam tij tiag tiag na, ua cas koj ua li koj rau kuv? Koj tsis paub, koj tsis ntshai tsam koj tij laug paub koj tij laug cem wb no li no no. Ces niag kwv ntawd txawm hais tias niam tij, thov koj muab kuv ua ib teg lus, kuv pom koj kuv nyiam koj dhau lawm no na. Ces thaum no ces niag niam tij ntawd hais tias kuv yog neeg muaj txiv lawm thiab kuv kuj yuav kiag koj tus tij laug xwb, koj tsis txaj muag los cas? Koj ua dab tsi li koj rau kuv no na. Ces thaum no ces niag kwv ntawd muab hnia kiag los npuav nkaus qhov ncauj los muab tes pos kiag nram no ces ntuj, lub mas loj li loj txaus nkaus niag kwv ntawd sab tes pos ntag. Ces ib nyuag plhws mus xwb ua cas tes lim sis ntub tag lawm. Niag niam tij kuj hais tias kom txhob ua li ntawd, niag niam tij tsis nyiam no, tiam sis ua cas ib nyuag plhws kiag xwb ua cas tes twb ntub tag lawm. Ces muab lub ob tug ntiv tes tsij ces sib nco tsij ntawm no ces niag niam tij ces tsuas pom li no lawm xwb, tig tig taub hau tod tig tig taub hau pem lawm xwb. Ces thaum no ces niag niam tij ntsaj ntsuj ntsuj lawm xwb los ntsaj mus ntsaj los lawm xwb ces niag kwv ntawd, thaum no niag kwv ntawd niag noov tsij ntoo rau hauv lawm lauj thaum no. Ces thaum no ces tsij ntoo rau hauv lawm ces tsuas hnov sib nco xyuas saum no mus xwb ces niag niam tij ces tsuas hnov ntsuj ib ib a a ho tig mus tig los xwb lauj. Ces thaum no ces niag kwv ntawd ua ib pliag ntev loo ces niag kwv ntawd sab lawm thiab lauj. Ces niag kwv ntawd txawm tsum tig loo sab tom no ces niag niam tij mas tig loo sab tod mas kua muag niam teev yees ntag. Ces niag kwv kuj sov sov ib pliag zog loj lawm ces niag kwv ntawd mas rov qab nce loo yaim loo tej mis ntawd ntag. Ces niag kwv mas ua tib zoo ua rau qhov ces niag kwv muab mos xwb ces tsis tau pov khawv heev no na. Ces niag kwv niag noov kuj tawv tawv lawm thiab ces niag kwv rov qab muab mas tib zoo ua zuaj tej mis ntawd hnia tej mis ntawd ntag na. Ces thaum no ces niag kwv ntawd ntsuab loo rau hauv ces tsuas hnov niag niam tij ces ua pa loj pa yau xwb ntag, ntsuj ib wb wb xwb ntag. Ces niag kwv ces tsuas paub hais tias nyob saum no sib nco tsuam sib nco tswm saum no mus xwb ntag lauj. Ces ua ua li ntawd ces hmo ntawd mas tus kwv kuj nrog tus niam tij pw hmo ntawd ib hmos lawm na yom. Ces kuj 3 moos rau 4 moos ntawd ces niag kwv kuj sawv ntxov ntxov rov qab los lawm thiab na. Ces niag kwv kuj los ua teb nram no, kuj los ua ua teb nram no thiab ces thaum ntawd mas ua cas tsis pom tus niam tij tawm li lauj. Ces tus kwv yeej xav kiag tias ab xyov yog ua li cas li los, ces nws yuav ntxub kuv los yog nws yuav cem kuv li cas li lauj. Ces niag kwv ntawd kuj tsis xav li cas li thiab na yom. Ces nyob nyob ib pliag tsaus ntuj ces niag tij laug mas tuaj txog. Tuaj txog los tus niam tij ntshai ntshai tsam ib ntsis lawv paub ces lawv yuav nrhiav plaub rau niag kwv thiab niag niam tij nkawd. Ces niag niam tij los kuj tsis qhia li thiab, ces niag kwv los kuj tsis qhia leej twg li thiab na yom. Ces yog li ntawd nyob rau zaj ntawm no mas kuv kuj muab tham coj los xaus li no xwb thiab. Tag nrho tsoom mloog sawv daws yog ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nqis nej sawv koom kuv los txog tam sim no thiab yom. Yog zaj ntawd no mas kuj yog ib zaj uas luv luv kawg nkaus li xwb thiab yom. Ces kuv ho muab tham rau peb li no rau peb tau mloog los lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua ntawm no xwb thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm tshooj los yog nyob rau lwm daim.